وإني والله ما أخاف عليكم أن تشركوا بعدي». Пайхаммар ант этген. Къара, бу гьадис 1344-нчю гьадис. 1344-нчю гьадис. Аллагь гьакъ учун пайхаммар айта, ант этип: «Мен къоркъмайман, – дей, – сизге». Пайхаммар чу оьзю умметинден къоркъа. Къоркъмайгъан ерим не затдыр? Сиз ширкге гетмежексиз, дей. Гьей халкъ, къоркъмагъыз. Жагьиллер бар чы, ширк тюз тюгюл. Пайхаммар къоркъмагъан, нетсен сен къоркъуп? Мени умметим ширкге гетмежек, дей. Сен нетсен, пайхаммардан да бек къыйналамысан, бусурманлагъа? والله، إني والله, ант эте пайхаммар. ما أخاف عليكم أن تشركوا بعدي. Менден сонг сиз ширкликге тюшмежексиз, дей. Мен вообще къоркъмайман ондан, дей. ولكن أخاف عليكم أن تنافسوا فيها. Мен къоркъаман сизге бай болуп, муна къара, байлыкъгъа къара, эркин болуп, бир-биревню сансымай, акъча саялы бир-биревню оьлтюрюп. Муна пайхаммар къоркъгъан ери муна. Гьей халкъ, сиз де шо ерден къоркъугъуз. Ширкден къоркъмагъыз. Пайхаммар къоркъгъан, умметине къоркъгъан ерде туругъуз, бу ерде туругъуз. Къоркъмагъан ерге, бу ерге чыгъартып бизин, пайхаммар къоркъгъан ерден хантавбуз, бу ерден гетип турабуз бары да чонкъгъа. Чонкъ ёкъ ерде айланабыз биз, амма чонкъ бар ерде, пайхаммар айтгъан ерде, о ерден парахатбыз.